zis. Es xyoo no koj nrhiav puas tau tus hlub thiab? Nrhiav tau mas. Los, es koj nrhiav leej twg tuaj? Es qhia koj lub npe thiab koj nyob lub zos twg? Kuv tsis paub. Kuv yog tus tsis paub. Bye bye. Xyoo no koj txoj kev pom es puas lom zem thiab? Lom zem kawg. Lom zem. Koj nrhiav puas tau cov hlub thiab? Nrhiav tsis tau. Lawv mas ntshai. Tsis keej has los. Es koj lub npe hu li cas thiab koj tuaj qhov twg tuaj? Kuv tuaj tom Valley tuaj, kuv lub npe hu Seev Muas. Es koj tus phooj ywg no leej twg thiab? Tsis paub, tsis tau xwb. Xyoo no peb tuaj noj peb caug, xyov nrhiav kom puas lom zem hab na. Tsis lom zem, I'm kidding. Ua cas tsis lom zem no? Tsis muaj hluas nraug. Es tsis ntshav hluas nraug mas. Tsis txawj. Tsis txawj. Ntshav hluas nraug kawg na. Es koj lub npe li cas, koj nyob lub zos twg tuaj? Kuv lub npe Nancy, kuv tuaj tom zos Valley no. Zos Valley nyob qhov twg? Nyob tus. I don't care no more. I just go like that. Es koj ne? Koj lub npe li cas, koj nyob lub zos twg tuaj? I don't understand you, sorry. Xyoo no koj tuaj ntshav pob koj nrhiav puas tau ib tug hlub? Ntshav tsis tau lawm. Ntshav tsis tau lawm. Mob txhua sab. Es koj puas kam qhia koj lub npe hab koj tuaj qhov twg tuaj? Kuv yog Vij Nyaj, kuv yog from San Diego, California. Es xyoo no koj puas muaj ib lub tswv yim uas koj los nrhiav hluas nkauj Hmoob tham? Xyoo no sov, tsis paub. Koj tsis paub? Ces xyoo no tag kis koj puas tuaj thiab? Tag kis maybe mam tuaj. Maybe los? Es ntev ib xyoos xwb yuav tsis tuaj. Ok, li ntawd xwb os. Xyoo no koj tuaj ntshav pob koj puas muaj kev lom zem thiab? Muaj kev lom zem ntau heev. Kev lom zem los? Xyoo no koj puas nrhiav tus hlub thiab? Tsis nrhiav. Xyoo no lawv tsis nrhiav, nej cov txiv neej yog nej single now, we have some girls that are available for you guys. Koj kam qhia koj lub npe hab koj tuaj qhov twg tuaj? Kuv yog Xyooj, yog Hmoob Muas, tuaj pem Valley tuaj. Valley girls are available, guys. How old? Koj muaj pes tsawg xyoo koj kam qhia kuv? Yog 18 xyoo os. Ok, nws muaj 18 xyoo na, txawm yog mej txiv nkaus mej paab tuaj nrhiav peb cov hluas nkauj tham tuaj yuav, ok? Ua tsaug ntau. Koj xav kuv interview koj, koj puas kam kuv interview koj? Kam. Kam, kuv mas haib tshaj nej os. Xyoo no koj tuaj ntshav pob koj puas coj koj cov ntxhais tub tuaj tham hluas nkauj hluas nraug? Kuv yog tus uas tuaj nrhiav rau kuv ntag. Ua, koj tuaj nrhiav koj los? Ua, peb tsis muaj cov tuaj nrhiav ntxhais os, nrhiav vauv, peb muaj cov lawv nrhiav lawv xwb na. Peb muaj cov available moms. Kuv yog tus single mom, kuv tuaj nrhiav hluas nraug nrog nej sib tw. Peb hais single mom, ok. Li ntawd yog tias koj single no koj puas coj koj cov ntxhais cov tub lawv tuaj nrhiav hluas nkauj hluas nraug thiab? Kuv coj lawv tuaj peb sib tw nrhiav leej twg xub xub tau. Los, nej cov ntxhais nej sib faib tiag? Sib tw nrhiav seb leej twg zoo nkauj dua leej twg xub tau hluas nraug na. Li koj ces zoo mas. Es koj puas kam qhia kuv koj tuaj qhov twg tuaj? Kuv tuaj pem Roob Kub Twm tuaj. Tuaj pem Roob Kub Twm tuaj, ok. Ua tsaug ntau. Zoo siab tau ntsib nej. Ntshav pob nej puas muaj kev lom zem thiab? Rejected! Oh, we have some runaway girls. They're still shy. Sorry. Can't get their information for you. Tus niam laus, xyoo no koj tuaj ntshav pob koj puas muaj kev lom zem thiab? Es koj puas kam qhia kuv koj lub npe thiab koj tuaj qhov twg tuaj? Txhob thaij kuv. Kuv tuaj Nplog teb. Koj tuaj Nplog teb tuaj, koj puas kam qhia kuv koj lub npe, koj muaj pes tsawg xyoo? Lub npe hu Seev Muas. Kuv muaj 14. Stop recording. Tham nkaj kwv txhiaj ntawd, txog lub xyoo laus tas lub xyoo tshiab. Yog li ntawd mas tej zaum ib txhia mas yuav mloog tau zoo heev lawm. tsis zoo no mas kuv xav hais tias tej zaum yuav zoo heev lawm. Yog li no ho tus tsis mloog mas nws tsis paub. Yog li no kuv hais rau nej sawv daws hais tias txhua xyoo yog peb Hmoob tsis muaj cov no.